Baibal cawnnak in kan caan kan peh hna lai. I kan Baibal cawnnak hi kan van hrelh caan tete a um i atu hnu pinlei hin cun a biatlang le a biafang hrilhfiah si ti loin zeidah a kan cawnpiak duh, zei khi dah a sullam deuh a si timi a tlangpi in a sullam tu kha chim khawh kan van i zuam lai. Ni thaizing kan cawn dingmi Johan Thawngṭha dal li caang khat in caang 40 le caang hnih karlak chung kha a si lai. Jesuh Khrih le Samaria minu tikhur ah Jakob tikhur ah an i tonnak kong te kha a si. A luanciami zarhhnih ah khan Johan Thawngṭha dal li hnulei tuanbia kan rak chim cang caah ni thaizing hi cu zeidah a kan cawnpiak timi deuh kha kan hun chim lai. Johan Thawngṭha dal li caang khat in caang kua karlak kan zoh tikah hin Jesuh Khrih hi khual a tlawn tikah Galilee kalnak ah siseh, Judea peng kirnak ah siseh, Samaria peng hi hrial awk a ṭha ko. A ngaingai ti ahcun niruk lamkal te lawng khi a va si ko lai, a hrial khawh tuk ko. Asinain kan Bawipa Jesuh Khrih tu nih cun Samaria peng namnehnak le phuntling lo, phunthiang lo tiah nehsawhnak hmun kha a hrial hrimhrim lo. Cucaah a pakhatnak kan cawn khawhmi cu Jesuh Khrih thawngṭha nih hin zei bantuk vampang hmanh hi a chimh dih hna. Jesuh Khrih thawngṭha cu zeihmanh nih a kham kho lo ti kha kan hmuh khawhmi a pakhatnak a si. Cu ve bantuk in Pathian pennak chung i kan luhnak hnga ding ca le Pathian pennak chung i kan nunnak fek tein a um khawhnak ding cu minung lei nawlngaihnak nawlzulhnak in si loin Pathian nih a rak thlahmi kan Bawipa Jesuh Khrih he i ton Jesuh Khrih nun i hrawmnak lawnglawng in Pathian pennak chungah kan lut khawh ti kha hika hmun in kan hmuh khawhmi a si. Caan tampi ah Jesuh Khrih khamhnak, Jesuh Khrih thawngṭha co hmasa loin minung lei i zuamnak in Pathian pennak lei ah luh kan i tim tawn i cucu a ngah lonak kha a kan cawnpiakmi a si. Caang hra in caang 14 karlak kan hmuh tikah Samaria minu nih Jesuh Khrih ti a dinhnak kong kha a si. A ngaingai ahcun Judah mi hna nih cun Samaria nih an tawnghthammi hrai le pung te hna le ti te hna hi va din awk a si lo, a thur a hnawmmi ah ruahmi a si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih a timi cu hi ti nan ding ahcun nan ti hal lengmang lai, sihmanhsehlaw keimah nih kaan pekmi hna tinung nan ding ahcun a zungzal in nan tihal a riam lai tiah a ti i cu tinung a sullam cu zeidah a si tiah cun kan Bawipa Jesuh Khrih hngalh le a cawnpiaknak zulh le Pathian nih zeidah a kan duhpiak, Pathian cu zeidah a si ti i phuan, phuannak hngalh le Pathian pennak chungah luh kha a chim duhmi a si. Asinatein tuchan ah hin Jesuh Khrih hngalh le Jesuh Khrih cawnpiak le Pathian phuannak hngalhnak nakin minung lei tuahsernak in a chuakmi thlarau cawlcanghnak ti phun hi uar a tam deuh ngaingai. A bik in kan unau Catholics hna nih cun tithiang timi le Jesuh Khrih thi le sa kan i hrawm lai tiah an ti tikah hin a ti thengtheng le a changreu thengtheng le a misurhak thengtheng bak ah ṭhawnnak a um tiah an i cawnpiakmi a si. Sihmanhsehlaw Baibal cawnpiaknak ah kan hmuh tikah a ti thengtheng ah le a changreu thengtheng ah le a misurhang thengtheng ah si loin kan Bawipa Jesuh Khrih chung tu lawngah ṭhawnnak a um ti kha a kan cawnpiakmi a si. Cucaah hin tinung ti a sullam cu Jesuh Khrih hngalh tiang lawng, theih tiang lawng si loin Jesuh Khrih le kan nunnak nun ai pehtlai i Jesuh Khrih nun kha kan i hrawm i a cawnpiaknak kan zulh kha a kan cawnpiakmi a si. Cucaah Johan thawngṭha dal riat caang 30 in caang 32nak ah Jesuh Khrih nih amah a zummi Judah mi hna kha nan ka zumh i a za a ti lo. Keimah khamhnak nan co caah a za tiah a cawnpiak hna lo. Amah a zummi Judah mi hna kha ka cawnpiaknak kha nan zulh ahcun a ka zultu taktak cu nan si. Biatak cu nan hngalh lai i cu biatak nih cun an luatter hna lai tiah a cawnpiak hna. Cucaah Bawi Jesuh Khrih le na nunnak ai sih peh lo i Bawi Jesuh Khrih cawnpiaknak le na nunnak ai pehtlai lo ahcun Pathian thlarau rianṭuannak na nunnak ah na tep lai lo tinak kha a si. Cucaah mihring Pathian nawlngaihnak, mihring i zuamnak in thlarau kan co i Pathian pennak chungah kan lut lo. Amah Jesuh Khrih chung bak ah hrinṭhannak kan hmuh lawnglawng ah cu hrinṭhannak nun nih a kan langhtermi cu Pathian thlarau kan co tinak kha tehte a khaan. Cucaah Thiang Thlarau hruainak kan tep hnu lawngah nawlngaihnak nun aa thawk i Pathian umpinak lei ah kan ṭhang cuahmah ding a si ti kha Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Hika zawn te ah kan catlap te ah kan rak hrelhmi Caang 16 in caang 18 karlak ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih Samaria nu kha na va va au hna, va panga na ngei tiah a ti. Hika zawn te ah hmuhning le hrilhfiah ning aa lo lo. Cheukhat nih va panga a ngei taktak ko tiah an ti. Cheukhat nih cun va ti kha a va taktak a chim duhmi a si lo. Samaria mi hna nih an i tlaih ngaingaimi cu nawlbia tluk in an i ruahmi Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy timi Pentateuch nawlbia panga tu hi a chim duhmi a si a timi zong an um. Asinatein Baibal hrilhfiahtu tam deuh nih an pommi le an rak hmuhsakmi cu va panga a si kun, nawlbia panga a si kun, a fiang deuhmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin Samaria minu le Samaria mi hna i an sining dik a hngalh ko hna ti tu hi a sullam a si deuh tiah an hrilhfiah. Cucaah Baibal ca nih a kan cawnpiakmi cu na tuahmi le na ruahmi le na thinlung ummi ah mi hmai ah nangmah le nangmah ah nai hlen khawh, nai phehthuh ko na tein Jesuh Khrih sinah cun ahohmanh kan i phehthuh kho lo tinak tu a langhtertu a si. Cucaah kan sining dik taktak a hngaltu cu kan Bawipa Jesuh Khrih a si ti kha a kan cawnpiakmi a si. Caang 19 in caang 26 ah Pathian biaknak kong an i ruah. Samaria minu nih kan pupa hna nih cun Gerizim tlang ah Pathian an rak biak tiah uangthlar ngai in a chim. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a lehmi cu Gerizim tlang ah siseh, Jerusalem biakinn ah siseh, Pathian biak lo caan a phan te lai. A chim duhmi bia cu Samaria mi hna cu Gerizim ah Pathian kan biak kan thangṭhat tiah an rak ti nain biakinn an sak nain cu biakinn an saknak hmun ahcun Pathian min lawng an chim nain biakinn chungah milem a rak tam tuk ti si. Cucaah Samaria mi hna nih hin Pathian kan biak tiah an ti ko na tein an rak i tlaihchan dang tukmi cu Pathian dang zong a rak i tel chih. A pahnihnak ah Judah mi hna nih Jerusalem biakinn ah hin a thiang bikmi hmunhma lawngah Pathian kan biak khawh tiah an rak ti. Sihmanhsehlaw Babylon sal ah an van tan dih hnuah Babylon tiva kam ah hin an nunnak a rocar i an nunnak hi lileng tuk in an rak um. Zeicahtiah cun kan Pathian cu Jerusalem biakinn a thiannak hmun te lawngah a tang ta i sal kan tannak hmunhma ah Pathian kan ngei ti lo. Babylon ram ah cun kan Pathian kan biak kho lo tiah lileng ngai in an rak um. Cucaah hika sining nih a kan hmuhsakmi cu Pathian cu a biakinn thiang lawng ah hin hmuhton khawh a si timi le Pathian Pathian tiah kan ti ko na tein kan lungduh le kan diriamnak le kanmah lunghoih in Pathian kan rak biaknak hi a dik lonak Bawi Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi a si. I Pathian cu hmunhma pakhat ah Kawl holh in cun tamhmat in rikhiah in biak caan kha a phan a dong te lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin hmunhma kip ah Pathian kan biak kan thangṭhat khawh te lai ti hi a kan cawnpiakmi a si. Cucaah Pathian thlarau le biatak in kan biak timi cu zeidah a si tiah cun zingka kan thawhka tein zan kan ih lai tiang kan khuaruahnak i rinh lo, kan diriamnak lawng hmaisa ah chia loin kan duh tlinnak caah Pathian sawm si loin kan nunnak dihlak in zeidah ka chim duh timi nakin Pathian nih zeidah a ka chimter duh, zeidah ka tuah duh timi nakin Pathian nih zeidah tuahter a ka duh timi kan nunnak kanmah tein i uknak in Pathian nih a kan uk deuhmi tu kha thlarau le biatak in biak timi a sullam a si ti kha a kan cawnpiakmi a si. Caang 20 le caang 7, caang 20 le caang 20 le caang 5, caang 20 le caang 6 ah Jesuh Khrih cu Judah mi hna nih an orhmi Messiah taktak a sinak kha a langhter. Chim duhmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih cu hi vawlei nangmah le keimah nun hrawmhtu ah a ra. Kan tlau cuahmah ko lio zongah amah lei hoih khawhnak ding caah kan nunnak a rak kan kawl. Cucaah hin a ngaingai ti ko lo ahcun kan nunnak a par a chuak i Pathian kha ka pa ka pa kan ti khawhnak hnga ding caah hin thlaici a tuhtu cu kan Bawipa Jesuh Khrih a si. A zuntu cu nangmah le keimah kan sinak kha a kan cawnpiakmi a si. Cu thlaici tuhtu le facang a zuntu hna nun ai hrawm tikah hin lunglawmhnak in a khat i cu lunglawmhnak a teptu bik cu Pa Pathian a sinak kha a kan cawnpiakmi a si. Tuchan holh in kan chim ahcun na nunnak le ka nunnak hi kanmah tein i uk hruai loin Bawipa nangmah tu nih kan hruai ko tiah kan ti tikah aa rak i lawmtu bik cu Pa Pathian tu kha a si. Kham hnangamnak kan van ngeih i kan lung ai lawmmi nakin ai lawm deuhtu cu Pa Pathian a si. Ni thaizing thlaithar in Pathian kan biak kan thangṭhat tik zongah hin kanmah i lawmhnak in a chuakmi Bawipa kan i lawm tuk kan ti nain ai lawm deuhmi cu Bawipa Pathian a si. Zeicahtiah ka mi hna nih hin an ka philh lo. Ka fapa Bawi Jesuh Khrih nun an i hrawm i keimah an ka kawl ti kha Bawipa nih tehte a khaan i cu tehte cu nihin ni kan tuahsernak ah hin kan langhtermi a si. A donghnak ah caang 20 le caang 7 in caang 40 le caang 2 karlak ah rawl ṭuan caan a cu cang timi a kan cawnpiak. A sullam cu zeidah a si? Evangelism and mission. Evangelism timi cu thawngṭha na nunnak ah na tep i Jesuh Khrih pakha na nunnak ah na tep i cu tepnak na hmuhmi kha evangelism a si. Evangelism in a dih maw dih hlah mission lei ah kal a hau. Mission timi cu thlah tinak a si. Jesuh Khrih na ngeihmi, Khrih thawngṭha kaa chungah na ngeihmi kha nangmah lawng nih tep si loin na pawngkam na cheuhbauhmi tu kha cucu mission rian a si. Cucaah Khrihfa nun, Khrihfa thawngṭha kan timi cu nangmah lawng nih tep ding a si lo. Na tepmi kha midang ca zongah an hmuh cio nakhnga, an tep cio nakhnga ding caah i samh nun a si ti kha a kan cawnpiakmi a si. Ni thaizing thlaithar zarh he a van i ton caah sullam a ngei ngaimi cu Bawipa na dawtnak a ngan tuk ca hin kan i lawm tuk. Cucaah hin kan ngeihmi chungin siang tein na sinah lawmhnak biachim ah kan rak put cang tiah na timi vialte hi biakinn lawngah a dongmi a si lo. Biakinn in innleng na van chuah tik bakah Bawipa ka hin keimah ka um rak ka thlah tuah ahodah ka bawmh hna lai ahodah na thawngṭha ka chim lai aho sinah dah na ṭhatnak ka chim lai ti kha rian kan ngei rih. Cucu Johan thawngṭha dal li caang khat in caang 40 le caang hnih tiang a kan cawnpiakmi a si. Hmaizarh lei ah kan peh ṭhan te hna lai.